Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid-akini, ɣer tedwilt-akini, srid seg Tizi Wezzu, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, i ken-id-mlaleɣ, akken ad d-nawi ɣef kra n yisallen, ɣef leqdic terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ɣef leqdic i d-yettilin dakini di Tizi Wezzu, d leqdicat yemxallafen i f ara d-nawi ass-akini, wass n 24 tuber 2018. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akka zdat-wen, anda ḥawceɣ-awen-id kra isallen sya u sya, i d-yeffɣen sya u sya, icudden ɣer wayen i ɣ-d-yessemlalen, i ɣ-d-yessemlalen tarbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel. Ass-agi tella-d yiwet temlilit tɣamsa gar imḍebbren techniques, staff technique, akken qqaren, d kra ileɛɛaben. Lmeɛna-s d timlilit gar usleɣmay amezwaru, neɣ le coach, neɣ akken ḥemmlen ad s-qqaren ɣur-neɣ les journalistes, ssawalen-as coach, neɣ l'entraîneur en chef n la JSK, Mass Franck Dumas, yemlal-d d tɣamsa, yewwi-d awal yid-sen, tura ad wen-id-nessefhem d acu akk i t-id-yewwi, ad wen-id-nesɛeddi kra, ciṭuḥ n wayen d-yenna, ayen nniḍen ad t-id-tafem di les vidéos i d-nesɛedday dakini i la chaîne-nneɣ, akken diɣen nettawi-d wiyaḍ ayakini. Ihi, wwin diɣen tlata ileɛɛaben, txeyyer-iten-id terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel akken ad d-hedren i tɣamsa, wakini amezwaru d Bellayli, ma d wis sin d Fiston, Ɛebderrezzaq Fiston, ma d wayeḍ d Slama. Wwin-d awal, hedren-d ɣef ayen i ten-iceɣben, ayen i ten-iceɣben s lmezwir d timlilit i d-itteddun gar terbaɛt n ddabex uḍar la JSK akk Lmuludya n Qsenṭina, ara d-iruḥen ad telɛeb dakini ass n ssebt, dakini d unnar amenzu n novembre, temdint n Tizi Wezzu, ad telɛeb d timlilit ara d-yilin ɣef 6:15 n tmeddit. Ihi, bla ccek ad d-nawi awal gar-aneɣ wid izemren, yebɣan ad d-ssiwlen s ttawil n Viber, ar 07 72 13 88 88, ad d-nawi ɣef wayakini, akken diɣenni ad d-nawi ɣef taluft n Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya, akken teẓram, yestenya neɣ stenyan un accord à l'amiable, yestenya un accord à l'amiable d terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, bac ad iruḥ, dayen ifuk, akken t-id-yenna netta, ifuk uɣrum di la JSK, ifuk, d ayen i iketben, akka i t-id-yenna, d ayen i iketben, ayen iketben kan ara yawi yiwen. Netta, ncallah, ad d-yaf abrid-is ar zdat, la JSK daɣen tettqellib ad d-taf abrid-is, tettqellib ad tinvesti, sɛan nneḍra, ihi ayakini ur iwufeq ara gar snat tamiwin. Ihi Ben Ɛelǧiya ad iruḥ, akka d tamsalt diɣen i f ara d-nehder. Franck Dumas yewwi-d awal fell-as, yessefhem-d acuɣef, amek i yessaweḍ am yella wakka. Yenna-d ur ilaq ara ad dramatiser ladɣa wid iḥemmlen la JSK neɣ les supporters, ay xaṭer ayagi iḍerru-d, les grandes équipes, akka yewwi-d l'exemple n Real Madrid, anda Ronaldo, acḥal n snin, yernu top de top akken qqaren, yettaxer di Real bla ma yeḍra-d kra, kul yiwen ad ikemmel abrid-is. Ihi d wigi i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, donc ad nehder ɣef timlilit-agi n CSC Constantine. Ad nehder diɣenni tamsalt, mazal tamsalt-nni, timlilit n Wehran, mazal ur tfuk ara. Amek ur tfuk ara? Ur tfuk ara s snat. Tamezwarut llan kra, ncallah, ncallah lmaɛad ad tefru temsalt-nsen. Ad sen-id-serrḥen ad d-uɣalen, d les supporters, llan kra n les supporters mazal-iten teṭṭef-iten temsulta. Ma d yehder-d ɣef waya l'avocat n JSK, yenna-yak belli ad testeklef la JSK ma yella, yeɛni, ɛerqent lumuṛ, ncallah d ayen ur d-iḍerrun ara. Ad d-yefk Rebbi talwit, donc tagi d tamsalt, d yiwet n temsalt, akken diɣenni tella temsalt n le résultat-nni 0-0, mazal-it ẓẓay dagi, ladɣa d yimḍebbren n terbaɛt n ddabex n la JSK, nnan-ak ǧǧan kan akka l'occasion, ur d-rbiḥen ara di Wehran, alors que zemren ad d-rebḥen, amer forcin ciṭuḥ. Ihi ayagi yettuɣal-d, lehdur, imḍebbren, ula d ileɛɛaben, ula d Franck Dumas yenna-ak c'est vrai satisfait cwiya, imi akken imi ifuk lmatch 1-1, cwiya satisfait, imi yenna-ak ar taggara yufa belli tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel tezmer amer texdem akken nniḍen ad d-terbeḥ tamsalt-agi di Wehran. Ihi d wagi bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ tura, ma tebɣam ad tessiwlem, mreḥba, bdut asiwel, aql-aɣ yid-wen dagini, mais uqbel ad nebdu s yir ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ad d-iniɣ kan belli tella d yiwet tiɣri, bdan ssawlen-as, teffeɣ-d l'affiche anda ad d-tili terbaɛt n ddabex la JSK, ad d-tili yiwet twizi usezdeg dagini di temdint n Tizi Uzzu. Ad d-tili temlilit-akini ass n ssebt, ad tebdu ɣef 8 n ṣṣbeḥ. Ad d-mlilen akk wid ara d-yekkin i twizi-akini, zdat neɣ i la placette i d-yezgan zdat la mairie taqdimt, neɣ zdat uxxam n la mairie, uxxam aqdim n la mairie n temdint n Tizi Uzzu, place umi qqaren tura Lamari Meẓyan, anda ad d-mlilen, wa d-ikkin ula d ileɛɛaben terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, neɣ la JSK, ad d-ikkin, xas symboliquement, parce que sɛan le match tameddit, ilaq ad d-rdum, u diɣen awit-d awal ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayakini, wid yebɣan ad d-yessiwel ma yella tessawlem. Donc, ad d-tili temlilit-akini, winat, tebdu tlemmast n temdint, slogan-akini, tous ensemble, rendons son honneur au Djurdjura, nettoyons sa capitale. Hata le mot d'ordre, ici, ara d-tili twizi-agi, ḍemɛit ad tili d tameqqrant, xaṭer dagini di Tizi Uzzu, llan kra n yimekwan mesxen bezzaf, u même wid yellan i centre-ville akk-ya, yewsex aṭas. Nwala kan ussan iɛeddan, yiwet terbaɛt, neɣ yiwet tiddukla, ilemẓiyen, des étudiants, i d-ittruḥun ar dagini, ar le jardin centre-ville, le grand jardin centre-ville, mi qqaren 1er novembre, nutni i d-ittruḥun, neḍfen ajardin-agi, mačči d kra n lewsex i d-ttles. Acu ɣef d-iḍer lewsex-agi? Astehzi, astehzi, lqella n ttrebga. Ala. Ma yili yeddukel ustehzi, lqella n ttrebga, yettak-d lewsex, yessakimi, yessakimi, umbeɛd D ayen i wwin lewsex d aytini di tlemmast n temdint. Ihi azekka ad d-yili usezdeg, ad d-yili ufras akkit deg iberdan. Wi bɣan ad d-yekki, ad d-islen akka dagi Tizi Uzzu, d lɛali ad d-ffɣen, ad mɛawanen ifassen bac ad xedmen, voilà. Tagi d ṣṣura i d-yeffɣen anda Crif Mellal yesteqbel-d kra n les supporters yettwaṭṭfen dihin i Wehran, imi d-yeḍran kra des incidents dihina, umbeɛd serrḥen-asen-id. Mazal llan wiyiḍ, yenna-d Bugaṭu n terbaɛt n JSK, yenna-d ad skelfen yis-sen alamma kul yiwen yeqqel s axxam-is, d ayen lɛali ɛla kulli ḥal. Tura, ma tebɣam ad nɛeddi ɣer la conférence de presse wass-akini, anda yuɣal-d wawal ɣef Ben Ɛelǧiya. Ben Ɛelǧiya akken nenna, dayen, tura yefra ccɣel-is, akken qqaren. Netta ad yawi abrid-is, JSK ad tawi abrid-is. Ma tebɣam ad d-nawi d acu i d-yenna Franck Dumas. Franck Dumas, xas yeɛni tella la vidéo i la chaîne-nneɣ, ma tebɣam ad tt-twalim, ad nwali d acu i d-yenna Franck Dumas, akken t-id-nniɣ uqbel, yenna-d belli même les grandes équipes, akken le Real Madrid, sɛan de grands joueurs, ttruḥun ad ilɛeb à un certain moment, mbeɛd ad ibeddel, tettbeddil, d ayen i s tleḥḥu ddunit, tettqeɛɛid akken qqaren. Ma tebɣam ad d-nsel i Franck Dumas, ad t-id-nesɛeddi d acu i d-yenna ass-akini ɣef waya, zdat tɣamsa, mbeɛd imi d-iḍer l'entraînement n ṣṣbeḥ deg unnar umenzu n novembre. Ad s-id-nsel i Franck Dumas. Lui qui est en fin de contrat dans un mois et demi, 2 mois, 2 mois, avec la trêve. C'est comme ça, c'est une décision avec le club. Si on veut parler franchement, il n'aurait jamais été reconduit. Voilà. D'accord. Moi, quand je suis arrivé au début, en stage à Alger, ok, moi, je te comprends plein de choses, en tant qu'un joueur, j'ai voulu les garder parce que j'aime les joueurs comme ça, d'accord. Mais ce qui est compliqué dans le football pour certains, c'est de séparer l'ego du caractère. D'accord. Et en plus, vous le savez mieux que moi, c'est qu'il y a un projet, il y a un nouveau règlement, il y a des attitudes à avoir. Ok. Le cas Benadjia, il n'y a pas de sanction, il est en fin de contrat. D'accord ? Le club lui a proposé cette possibilité, il aurait pu refuser. Il a accepté. Il a accepté. D'accord ? Aujourd'hui, c'est pas le joueur qui, enfin, si vous parlez de sanction, c'est pas le joueur qui est sanctionné, c'est pas une sanction. D'accord ? Moi, je pardonne la bêtise, mais je pardonne pas la méchanceté. D'accord ? Aujourd'hui, Benadjia, il n'est plus là, on passe à autre chose. Même le Real de Madrid a réussi à se séparer de Ronaldo. Vous vous rendez compte ? Je pense que la JSK est capable de se séparer de Benadjia. Et puis nous, ça nous permet aussi déjà d'anticiper depuis un moment sur le recrutement. Voilà, je veux dire, aujourd'hui, on fait tout pour faire du recrutement. Donc, on anticipe beaucoup de choses. On anticipe beaucoup de choses. Donc, j'ai laissé du temps entre le jour où je suis arrivé en Algérie et aujourd'hui, j'ai laissé du temps. Donc, moi, j'ai donné ce que j'avais à donner. Mais il faut que ça soit dans les deux côtés. Le problème de Mehdi, c'est que Mehdi a une pression supplémentaire, c'est qu'il est en fin de contrat. D'accord. Donc, Mehdi, il doit se faire voir. Il a une faculté, c'est à se servir des réseaux sociaux, voilà, donc ça, il aime, il aime, mais moi, les réseaux, je m'en fous, je lis jamais la presse. Non, non, je lis pas. D'accord ? Non, non, on me rapporte. Je lis jamais. Vous pouvez demander à qui vous voulez, mes adjoints, Je dis jamais la fête, d'accord ? Encore une fois, il est en fin de contrat, donc il a besoin de se faire voir, il a besoin d'exister. Ça, je peux le comprendre, mais il faut le faire d'une certaine façon. D'accord ? C'est un bon mec, Mehdi. C'est un bon mec. Humainement, c'est quelqu'un de bien, sauf que il est dans une situation difficile pour lui, d'accord, où il faut qu'il trouve un avenir. L'avenir n'est pas forcément ici par rapport à beaucoup de choses, hein, et pas que sportif. Donc voilà. Encore une fois, s'il n'était pas content, il aurait pu dire non. Il aurait pu dire non, et s'il avait dit non, c'est qu'il savait qu'il aurait été avec nous ce matin. Il a dit oui, donc ça sous-entend que lui est peut-être libéré aussi de ce qui se passe. Et tant mieux pour lui. Moi, ce que je veux, c'est le meilleur. C'est le meilleur pour lui. J'ai pas de problème avec lui. Moi, j'ai pas de problème avec lui. D'accord ? Il y a des choix à faire. C'est comme ça. Demain, ça sera moi. Après-demain, ça sera un autre. Et puis la vie, le football est fait d'une telle manière où on a le temps de pleurer une journée et le lendemain, on a le temps de pleurer. D'accord ? Donc, je veux comprendre que certaines personnes sont touchées, d'autres beaucoup moins. Ok, on laisse passer la journée et dès demain. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. C'est parce que ṣṣut-agi, le reportage i d-nhegga, i d-nessufeɣ d sufella, i s-qqaren la vidéo, i win i d-ndiffuzi, tzemrem ad tt-twalim di internet, di la chaîne Kabylie News Télévision, akka i d-tettwalim. C'est un direct, s ttawilat i nesɛa, nxeddem les directs, lḥemdullah, nessaweḍ ar tikini, anda nezmer ad nexdem un direct, nezmer ad nemyeḥḍer f gar-aneɣ. C'est quelque chose de formidable, ama d lebɣi ad t-issinen wiyiḍ. Je suis prêt ad ɛiwneɣ wiyiḍ, ad sen-mleɣ amek i xeddmeɣ, bac ad xedmen ayakini, ladɣa i tudrin, tidukliwin, les APC, ama d lebɣi, leḥwayeǧ-agi sehlen. Tameddit n wass, neɣ une fois par semaine, neɣ une fois par mois, ad hedren, ad qeṣṣren, wa d-issiwel ya, wa d-issiwel sya, de telle façon, s ttawilat ulac lexsara aṭas deg-s, yezmer yiwen ad yehder, yezmer ad yembaddal d wiyaḍ nniḍen. I le monde entier, tura, ad d-issiwel walbeɛḍ ansa yebɣa, ad yessemḥen kan, balak ilaq ad ɣiwleɣ, ma ulac ad yekki lǧiha-inna. Aywa, c'est bon. C'est bon, akkagi, qrib, surtout, c'est branché lihna, la batterie truḥ ad teɛyu. Voilà, d ayagi i d-twalam, xedmeɣ mouvement akini. Et voilà, d ayagi i d-yenna Mass Franck Dumas. Franck Dumas yewwi-d yeɛni ɣef temlilit-agi n Qsenṭina, mbeɛd ad wen-d-nesɛeddi les vidéos-nsen, uɣalem-d ar la chaîne-agi ad ten-twalim. Yenna-d belli ils sont déterminés, yeɛni ilaq ad rebḥen timliliyin akini, surtout dagi Tizi Wezzu, ilaq ad ratin deg-sent ula d yiwet, ilaq ad kemmlen. D acu, yenna-yak nekkni mačči dɣa bac ad nerbeḥ championnat neɣ ayen, yenna-yak ilaq ad nettprogresi, ur ilaq ara ad neqqim ad nestagni kan, ad nessaweḍ à un certain niveau, ad s-nini dayen newweḍ, xaṭi, ilaq ad nprogresi, ad ttaẓen ar zdat. Hata d acu i d-yenna Franck Dumas, iǧaweb-d akk les petites questions de journalistes sya u sya, llan wid i d-yewwin, i t-isteqsan ɣef kra n tlufa, ɣef učči, atan učči ur ileɛɛeb ara ssmana-yakini, axaṭer yesɛa trois avertissements. Ɣef Buxencuc, Buxencuc yenna-yak d ṣṣeḥ, yeqqel-d, il est discipliné, yettuqam, mais mazal. Mais yenna-yak tura, ayakini, rien n'est acquis. De Franck Dumas, rien n'est acquis avec Franck Dumas. Ileḥḥu deg ubrid, waxa. Yenna-yas, amek akken, mbeɛd ad s-id-teslem, yenna-yak, tu tais, susem, Xdem, terjuḍ, terjuḍ ar wanda ad tessiwḍeḍ. Yesɛa une politique claire et nette. La discipline, il faut travailler, il faut fournir. Umbeɛd dinna, mačči d keččini ara d-yinin ma tleɛbeḍ, ma titulaire, neɣ xaṭi. Voilà la politique n Franck Dumas, donc, d akini i terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel. Ihi, voilà d acu i d-yewwi en général, Buxencuc, ihi yezmer ad d-yuɣal. Yeckeṛ-it-id ɛla kulli ḥal, yenna-yak tura yeqqel yerzen, ixeddem, isusum, ihedder aṭas, il fait son travail. Siwa ad d-yessawalen. Allô? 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 Oui. Allô, oui, lɛeslama. Azul a Dda Muḥ. Lɛeslama. Ur d-iban ara yisem-ik, ur nuṭiɣ ara le numéro, mačči d Lɛerbi. Naṣer, si Luxembourg. Naṣer, Naṣer, Luxembourg. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Allah, ad k-ihenni Rebbi. Eh ben, lḥemdullah. Amek i ssefri-nni, amek i ttilin? Iɣummasen, ṭṭsent azekka, ḥata kul. Awa, lḥemdullah, ban, tiḥerza Rebbi. Ad k-ihenni Rebbi, a Dda Muḥ. D acu ara ɣ-id-tawiḍ ass-akini, d acu ara ɣ-id-tiniḍ? Acu ara wen-id-iniɣ, aḥeqq Rebbi, nekkini bɣiɣ kan ad iniɣ kra n wawal i l'USMA. Yeɛni, pour moi, akken iban belli c'est pas un club professionnel. Wallah. Ɣer ɣur-i tagi i ten-ttwaliɣ. Et pourtant, nekkini aql-i luleɣ dinna, i la Casbah akk. Acu dagi nekk sbanen-d iman-nsen, c'est pas un club akk professionnel. Ad s-iniɣ i Rebbuḥ Ḥeddad, normalement, keččini, la région-nneɣ, Uẓeffun. Oui. Normalement, mi ara yili un match akka, normalement, keččini ad tqebleḍ, ad nleɛb le 5 juillet. Kunwi, aql-aken deg uxxam-nwen, la JSK ad tdiplasi, yeɛni, ar Lezzayer. Yeɛni, ar Lezzayer, yerna ma ad diplasi, llan widak ara yediplasin deg Ɛerẓugen, deg Ɛekkuren, oui, oui, c'est-à-dire d ṣṣeḥ. 150 kilomètres, 150 kilomètres. Mačči am nutni 5 lmitrat, aten-ad kan, yeɛni, wwḍen ar 5 juillet. Oui, mais alors, normalement, balak, il y a d'autres paramètres, parce que tura gar win, parce que le professionnalisme, xas bɣan-t yimdanen, le professionnalisme, aṭas i t-yettblokin, teẓriḍ? Llan wid ça les arrange pas. Teẓriḍ a Dda Muḥ, nekkini ad k-id-iniɣ lḥaǧa, nekkini sɛiɣ ciṭuḥ akkagi les renseignements dinna, lḥuma-nneɣ, nekkini d mmi-s n Zustara. Bah oui. Yeɛni, anda iẓuran n l'USMA, yeɛni, anda i d-tekker l'USMA, iẓuran-is dinna. Wallah. Alors, iskifi, ttqeṣṣireɣ akkagi nekk nettat, d imeddukal-iw, llan comité de supporters, yeɛni, nutni i ixeddmen les chansons, a sidi, ttqeṣṣireɣ yid-sen. Nnan-iyi-d, c'est l'entraîneur i yebɣan ara. Oui, hein. Nniɣ-as, ihi, i wumi d-wwin un entraîneur français, ad ttxelliṣen s l'euro, ihi ad ṭṭfen yiwen deg-wen kan akkagi nwen, leɛbut kan di tkuzint, u xlaṣ. Ih, wwin-d un entraîneur zeɛma yesɛa ciṭuḥ, soi-disant zeɛma il est diplômé, sportif, un entraîneur professionnel, et à la fin de compte, netta ulac. Qui exige belli xaṭi ad nleɛb i Buluɣu. Nekk ar ɣur-i, yeɛni, déjà, wallah, ar, c'est dommage, d acu ara d-iniɣ. C'est dommage, wa xlaṣ. Nniɣ-asen i umeddakel-iw, yeɛni, sɛiɣ umeddakel-iw, nniɣ-asen aḥeqq Rebbi d lɛib fell-awen. Nniɣ-as d lɛib fell-awen, ur tettḥemmim ara. Argaz idumandi-yawen-id ad nleɛb di 5 juillet. Meqqar ad d-yas un bon match. Timura-agi i yettawin, i d-yettferriǧen am Lmerruk, Tunes, neɣ timura-agi n Waɛraben akk tqeddmeḍ, ttwalin d akken champion algérien. Eh ben, mi ara walin akken ccɛeb, a sidi, di tifuni, akk, yeɛni qqaren-as, yeɛni yelha lfutbal-nneɣ. Tura kunwi axawi ma din ar tkuzint-nni-nwen. Allah, ana ziɣ ṭelleɛ, telham kan kunwi ccerba. Telham kan kunwi ccerba. D aya kan ad d-iniɣ. Maɛlic a Naṣer, merci. Balak qabel ma yebɣa Rebbi. La saison prochaine. Ẓriɣ, aḥeqq Rebbi ar walaɣ belli, tura fehmeɣ belli championnat-agi-nneɣ ziɣ d akellex. Mazal, mazal, il faut pas. Yeɛni, d akellex, ttawin-d les grands entraîneurs, soi-disant, entre guillemets. Qqaren un bon entraîneur, sidi, à la fin de compte, l'entraîneur i yejjijin ad leɛbeɣ i Boulogne. Oui, oui. I Ɛmer Ḥemmadi. À quoi ça sert ad tleɛbeḍ i Ɛmer Ḥemmadi? Normalement, au contraire, normalement, tqebleḍ, c'est un aller-retour, ad sinyin un aller-retour dinna i 5 juillet. Oui. Normalement, je vois pas quel est la, yeɛni, anda yella le choix. Leḥwayeǧ akkenni, voilà. Leḥwayeǧ akkenni, c'est le choix, ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ dihin da. Ils ont fait le choix, nekkni zzman akka, ils ont choisi, leɛben i Qsenṭina, ils ont, surtout la coupe, ayennat, donc ur tezmireḍ ara ad as-tiniḍ yiwen. Lorsqu'il reçoit, c'est son droit, il choisit le lieu. Yeḍra comme un défi, un défi gar Mellal akked ṣṣḥab l'USMA. Netta ihḍer-d ṣṣaḍ, ɛla kulli ḥal. Yenna-yak amer d lebɣi, ad leɛben 5 juillet. Iɛawed-it-id, winna amek i s-qqaren, Crif Mellal. Yenna-yak yebɣa ad leɛben 5 juillet, ad yili c'est un beau match, ad yeqwu lɣaci, c'est une grande fête pour, mais ça ne dépend pas de lui, voilà. Tura, d acu i d-yeggran? D acu i d-yeggran? Tura, le retour, imi ara telɛeb JSK, ad d-truḥ l'USMA ar dakini. Yezmer Crif Mellal ad s-yini nruḥ ad nleɛb i 5 juillet. Est-ce que ad tt-yexdem? Voilà. Mais llan wid dakini, llan dakini ɣur-neɣ, llan daki ɣur-neɣ wid qui sont contre, ils sont quand même importants, hein. Nexdem un sondage, nexdem un sondage, ur ẓriɣ ara wanda yewweḍ tura ad t-id-waliɣ akkagi. Normalement, il y a une grande majorité, c'est vrai, tebɣa l'USMA, l'USMA JSK ad leɛben deg winat, 5 juillet, mais il y a quand même une bonne partie, les résultats tura akken i d-fkeɣ akka, llan wid ivuṭin, 49 votants. Sur 49 votants, 61 %, 30 votes, ils sont pour ad leɛben aller-retour deg winna. Wiyaḍ, ils sont contre. Il y a 37 %, neɣ 18 votes, ils sont contre. Nnan kul yiwen yelɛeb i lestad-is. Voilà. La, je suis d'accord. Yeɛni, tura nekkini, ameɛna, nekkni nebɣa ad nẓer l'équipe-nneɣ, yeɛni, dans un grand stade, yeɛni, comment il fonctionne. Est-ce que tfehmeḍ? Tfehmeḍ? Bɣiɣ ad waliɣ la JSK, akka di madame les jeunes-agi i yesselḥuyen la JSK, bɣiɣ ad ten-waliɣ amek la réaction-nsen avec un grand club, entre guillemets, soi-disant, tura akken ar ɣur-i, ḥeqq Rebbi, teɣli lqima-s, l'USMA-agi. Tant que teqbil ara. Parce que nekkini, pour moi, bɣiɣ ad waliɣ la JSK akked l'USMA dans un grand stade. Oui. I a xuya, kima nqulu ḥna, اللي ربح مبروك عليه. Rbeḥ mebṛuk fell-awen, la rbeḥ-iken mebṛuk fell-aneɣ. C'est dommage. Acu tura, acu ara k-id-iniɣ? Qbilen ara, a xuya, ula nekkni ad ten-neṭṭef i 1er novembre. Xlaṣ. Voilà. Acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ a Dda Muḥ? Oui. Leɛnaya-k tikwal ur ttɛeṭṭil ara netta d lɣaci. Parce que tettaṭṭafeḍ lɣaci diɣen s 40 minutes, 50 minutes. Eh bien, ça ne dépend pas de moi. Smeḥ, nekk ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad k-gezmeɣ lhedṛa, i kečč neɣ i wayeḍ. Normalement, win ara d-intervenin, ad s-nini 5, 10 minutes, ad yini, ad yeǧǧ i wayeḍ. Voilà. Voilà, parce que on a essayé, voilà. Yeṭṭef-it yiwen, ǧiha Lpari, waḥed 50 minutes. Allah ɣaleb. Medden bɣan. Ih, meɛna s-nniɣ mačči ifqawet ara fell-i mi d-nniɣ awal-agi-nnek, yeɛni 5, 10 dqayeq. Ih, 10 dqayeq, c'est bon. Voilà, efk-d le point de vue-inek, eǧǧ wiyaḍ, llan widak i yebɣan ad iqeṣṣren, llan widak aṭas i yettruḥun à cause de ça. Xedmen-iyi-t-id des messages akkagi. Yeɛni des messages, yeɛni, Allah ɣaleb. Wallah, ass-nni tefqeɛ. Mačči tefqeɛ, mi nniɣ-as wagi nekk yeggumma ad isers tilifun akk ad ɣ-d tura. Nebɣa akk ad nehder ciṭuḥ, ad nruḥ ar ṭṭes, nekkni aql-aɣ dagi. Voilà. Am yuẓaḍ, am yuẓaḍ, tečč imensi-inek, truḥeḍ ad teṭṭseḍ, azekka ad tɛummeḍ. Alors, d acu-tagi kan. Ah, d'accord, d'accord, a Naṣer. D awal lɛali, d awal lɛali, xaṭi. À la prochaine, inchallah. Imaziɣen merra. Ad slimeɣ ɣef Imaziɣen merra. Merḥba, slam-ik. D'accord. À la prochaine, inchallah. D'accord, merci a Naṣer. Ṣaḥa. Allah yeshel. Allez, slama. Ṣaḥa, slama. Ṣaḥit. Ihi akka, Naṣer ad d-yeqqar, Naṣer yettɛici deg Luxembourg. Yettili-d yid-neɣ, chaque fois il y a possibilité, yekcem-d yid-neɣ, yettawi-d awal. Yenna-yak ɣef lmatch-akini, JSK, USMA, ama d lebɣi ad leɛben aller-retour dans un grand stade, le stade 7 juillet. C'est dommage, atan ṣḥab l'USMA ur bɣan ara. Lḥaqiqa, yeffeɣ-d wawal, d les joueurs i yugin. Umbeɛd tura nnan-ak d l'entraîneur, waqila tura d imeḍbaren s yiman-nsen i yugin ayagi. Ihi, c'est dommage, voilà. Nettkemmil ihi di tedwilt-nneɣ, newwi-d ɣef les sondages dɣa i d-newwi abrid iɛeddan. Nebɣa ma ad nexẓer sondage-nni diɣen ɣef tulawin ay tt-id-ḥeḍren stade, ḥeḍrent ula d nitenti am yergazen, ḥeḍrent les matchs. Nexdem un sondage, tura ad nwali le résultat-ines, en attendant abeɛda ad d-isat. Voilà. Le résultat, yenna-ak dagini, 78 % wid ivuṭin, il y a 40 votants, 78 % nnan-ak qeblen, yeɛni tameṭṭut ad truḥ ad twali lmatch am nettat am yiḍ. Lweqt-agi, il y a le reste, donc 22 %, ils sont contre. Kul yiwen acuɣer. Yiwen opposé parce que llan rebɛa les votes, 10 %. Parce que il y a des voyous i d-iqqaren yir awal, lɛalat i stade. Il y a 5 % pour des raisons religieuses. Il y a 5 % de vote pour des raisons liées à la tradition, Leqbayel. Et llan wiyaḍ nnan-ak mazal ur nessaweḍ ara les conditions bac ad truḥ tmeṭṭut ad tḥedder les matchs di stade. Voilà le résultat, le sondage i d-yeḍran, i nexdem. Tura, ma tebɣam, ad wen-id-awiɣ kan yiwen umeddakel-nneɣ yesseḍsayen dagi, c'est un supporter de la JSK, qqaren-as Obama. Voilà, nesɛa Obama-nneɣ dagini. Ma tebɣam ad tt-id-teslem, xas yeɛni ulac la photo-ines, enfin, j'ai pas eu le temps bac ad tt-id-sɛeddiɣ, bac ad awen-tt-id-sekneɣ ar dagini. Ad sekneɣ à la place la photo-yakini n Tizi Wezzu, akken nettoyage. Ad nsel i Obama, d yiwen i ixeddmen dagini d tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, anda i d-tewwi steqsaɣ ɣef lmaska, amek yettwali timsal, ad s-id-nsel amek yettwali timlilit-agi d-itteddun ar zdat-neɣ, ad s-id-nsel. Ihi, atan ɣur-wen Obama. Aql-aɣ d Obama n Lqahra. D acu ara d-tiniḍ i temlilit-agi gar JSK akked Qsenṭina ass n ssebt? Ma yebɣa Rebbi, ncallah, ad nerbeḥ 3, ncallah. Ad ferḥen arrac-agi n Leqbayel, ncallah. Acḥal ara rebḥen? 3, ncallah. 3? 3, i tuɛer Qsenṭina. Ula nekkni newɛer. D acu i twalaḍ deg-s? Waqila yefka-d pronostic d lɛali. Ad nelhu kan, ad nelhu kan, ncallah. Tettenziheḍ akka les matchs n JSK? Twalaḍ di la cave. Di la cave. Deg uxxam, ah? Uccu, yeɛni, akken iqqar akken. Beɛd mi ara d-awin le but. Imi ara d-awin le but, tettɛeggiḍeḍ deg uxxam? Ncuɣu mliḥ. Ah oui. Donc, l'ambiance ɣur-wen, ah? L'ambiance ɣur-neɣ, oui. I Karim, acḥal ur d-iban ara? Karim, atan di tḥanut ukessar. Yenna-d maigriɣ. Yuɣal yeḍɛef tura, yuɣal yeḍɛef. Yenna-d ruḥ ɣer lɣerba. Iruḥ ɣer lɣerba. Nniɣ-as truḥ ɣer Boulevard City. Ar Boulevard City iruḥ. Din i lɣerba-ines. Iba, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, wakini d-teqqarem Obama. Obama, Obama. Ma d wagi tettwalim akkagi, Fiston. Fiston i d-yewwin awal ɣef terbaɛt n CS Constantine. Ma tebɣam ad nsel d acu i d-yenna. En attendant, abɛaḍ deg-wen imahat ad d-yessiwel, ad d-yini, ad d-yawi ṛṛay-is. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tessiwlem ar wuṭṭun-agi. Ma ur ruḥen ara, waqila iruḥ. Iruḥ numéro n tilifun-nni. Eh ben, c'est dommage. Iruḥ. Voilà. Donc, ad d-nsel i Fiston, d acu i d-yenna ɣef temlilit-agi i d-itteddun n ddabex uḍar, la JSK contre le CSC. Normalement, ṣṣut-is, ad d-nesɛeddi ṣṣut-is. On va faire beaucoup d'efforts pour gagner parce que le match passé, on a fait match nul. Donc, c'est notre ambition, c'est être le premier dans le championnat. Donc, on va faire tout l'effort pour gagner le match prochain. Donc, c'est ça. L'enregistrement cwiya diri-t, ma tebɣam ad s-id-nɛiwed. On va faire tout l'effort pour gagner parce que le match passé, on a fait match nul. Donc, c'est notre ambition, c'est être le premier dans le championnat. Donc, on va faire tout l'effort pour gagner le match prochain. Donc, c'est ça. Ma d Slama, di tama-s, hat d acu i d-yenna. On est parti là-bas avec un peu de, voilà, de recul, on était un peu de retour. On va essayer de se racheter à domicile. Et puis, ouais, c'est le moment de faire bien et nous, on est mobilisés en tout cas pour apporter quelque chose de optimiste, hein. Oui, bien sûr, on est optimiste, comme on est, sur tous les matchs, on est toujours, il n'y a pas de problème, on est serein, on travaille bien, on va dans un moment où c'est bien à 100%. Bon, on est optimiste, c'est pas Ihi d wakini i d-nexdem nekkni tagi. Tettwalim la vidéo, atan nesɛedda-t-id, yettqerrib-d lmatch akini n JSK, i wass n ssebt, di tmeddit ɣef 6:15 ad d-smektiɣ ihi, wi bɣan ad yerzu, ad iwali lmatch akini. Yak, waqila sakini teɛyam akkit, wid nekk. Normalement, ayen d-nḥawec newwi-t-id, newwi-yawen-t-id, nenna-yawen-t-id yakini. Ma tebɣam isallen nniḍen, un peu plus d'informations, tzemrem ad terzum ar unat, ar le site-nneɣ, lejournaldetizi.com. Journaldetizi.com, anda toutes les informations neslukuy-itent-id dinna. Anda ad tafem lexbarat yeɛnan akk la JSK, anta tmeslit i site-akini, vraiment i site-akini n tettwaxdem. Le site n la JSK, le site n la JSK, hata amek i yettwaxdem. Voilà. Hata le site, surfet-iyi tura d tisekla, ad d-ibin le site, imi neqqar Info News, Info News JSK. Voilà. Info News JSK. D wagini, il y a des tas d'informations deg-s. Il y a un fil d'information. Il y a un fil d'information. Donc, des informations ɣef la JSK. Tzemrem ad d-tafem akk ayen yeɛnan akk la JSK, ad t-id-tafem dakini, avec les pages d'archives, les anciens articles i d-yekteb, ad tafem dakini. Info JSK News. Voilà. Info JSK News. Neɣ Info News de JSK. Ad tafem. Voilà. Donc, le site qui est lié à cette chaîne. Voilà. Voilà que me sur la caméra. Voilà. Info News JSK. C'est le journal de tizi.com. Voilà. Ma tebɣam ad terzum ɣur-s min dak neɣ i tikkelt ar tayeḍ, akken qqaren, ad twalim lexbarat i d-nettawi, nesdukul-itent-id akk ar dihin. Voilà. Ad tettum ass n ssebt tella yiwet temlilit usezdeg dagi i tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, i temdint n Tizi Uzzu en général, nettoyage de la ville de Tizi Ouzou, vitrine de la wilaya. D tagi d l'affiche d-yeffɣen, wi bɣan ad yekki, ilaq ɣef 8 n ṣṣbeḥ ad d-yeffeɣ, ad iruḥ ar la place de l'ancienne mairie, dinna ad yekki i leqdic-akini, ncallah ara d-yawin lxir i temdint-nneɣ, i la ville-nneɣ, i ṭṭayfa-nneɣ, i lɣaci-nneɣ, d lḥaǧa yeɛnan asezdeg, ḥaca lɛebd lɛali, normalement, ara d-yekkin deg-s, axaṭer asezdeg yettabaɛ-it lɛebd lɛali. Ihi, aql-aɣ 9:43 dqayeq, waqila wacu d-issawlen, ulac wa d-issawlen, xẓer kan le forum akkin-nneɣ d acu i d-yenna, wi le forum walaɣ Naṣer, azul fell-awen merra. Kabil Kabil, azul fell-awen. Muḥemmed Remḍani. D wikini kan i d-yewwin kan akka petit message. Icebba-d Rebbi, teɛyam, ula d nekk ɛyiɣ. Waqila ad tt-neḥbes daki, nerju kan, ad s-nini dqiqa neɣ snat. Ma yella wi d-isiwlen, ma ulac, ad newwet ad nɛeddi tadwilt-nneɣ am tmacahut, wwiɣ-tt-id lwad lwad. Teqqel am tmacahut, wwiɣ-tt-id lwad lwad. Uccen ad t-ixdeɛ Rebbi, amek akken i qqaren. Suref-iyi, ttmektayeɣ-d temẓi, amek i d-nessawel timucuha, tamacahut-iw wwiɣ-tt-id lwad lwad, ttuɣ amek i d-nesqerna. Yeɛṭra wi yessen ad aɣ-tt-id-yawi, ad aɣ-tt-id-yawi. Voilà, ṭṭlen 2 dqayeq i wen-nniɣ, ad ken-ǧǧeɣ bixir d lehna, ar tufat.